Le sama vi ngole tua i nei vai ngole tai ao na ulu sfur vale minuta le o te ai nei le tu la ono te tu mo langa le fala wale si fa se le lau le lua pi i le sua fa mo malo le tatu li o Yesu Kiriso o te fa talo fai mo wo fo fatu i le ta fo le ta ma te go fia le ta o te toa o le aso go fu wa mata i nga luenga o le nei va yaso le va so mo muli fo le nei o ngā luenga fo i mwhea o le tātu tinu, e meisa mta ngā luenga le malo, e awa fo i le malo lo ngā lea amatai la se whreli la se fulum le iwa. Ia mara wha moe moe, ia e te tau o na toi ai mai ia i lea se fulum le lua. Ia o nisi o vaenga tā ua e peo nei fo i le nei fo i masina o tau si le fia. Ia ona o tulanga fo i sa sala tau le Krismasi le o tātu iai. Ia alfa mana tulanga fo i le whanau mai o le pepe o le wha o le tanga. Ai whatala whātu le nei tai o fau, le nei tai o au le lei, o le aso ngā fua, sifuru ma le lima, o le masina o tese ma o le nei tupsanga lua anfe, lua sifuru ma le lima. O lau tau o una le nei o fuatia, le fo i ua se eil na foa, e tau ave tātou whaasara launga mai nei teimi o le tae au ia se iau lia fo i se teimi o le awa uli. Ua whaafonga ma mai mōfo i le tātou o te nuu i tūlanga o le tātou taulanga ma le tātou whainga loto nei tae au. Ia ua whapenao na CTI lo tātou te nuu. Ia meiso whi au matiu te mga luenga le tātou te nuu. Ia o le a whenga iai i le nei fo i ia songa fua. Mala nei va yaso fatala fatu ma lo le se fo maua ma lo le langi mama i le tatu tinu fa fonga ia o le tatu pulkalame fo i o le Talofa Samoa o le fa talofa ia mo oyo lo e fa fonga mai nei taiao o a mai nei taiao i ho le manatu mo le tali tununga ia sa maua se taimi maua le avanoa ia e fa pena fo i o na ul fale ai i maota ta pua i manu manu po i o le lii i le aso na ngafi. Ia o le ngona la fo itas. Ia sa maua se wha silinga malosi wha le nganga. Ia wale tō matawina o le tātou fōlaunga ma le tātou sāvalinga. Ia i fo i nei wā yaso ma le nei fo i tau sanga ua lama lama wha iu. Ia o le a wha wau tātou wha whiwhianga ma le tātou musika o le reitai au. Ia wa foi i a le tāpena ma le usu mai ai i whi au ma ngā luenga o le nei foi i a sangafua. Ile hapo, ipenzi
This is the vision. Sasa mai le langi le tau o le lalo langi ana sala le anai a tatala le sa o lotonga I lunga o le maunga o korokota le anga pa ia lo moni wa ui mai o ia le fale povi se tae au ese I le nuku te te ese se le nei nuku se tae au ese I le nuku e a fio mai le langi le tuku Tangata le loko Maya Maria le taupo Manatu I le tangata paia Wafuli atu I mea ilosia Isara e ufo I maya Watase I le malaia Wafio mai le alo le atua E whaafo I tato I whanua Wafio mai le alo le atua E whaafo I tato I whanua Se aso sili ona whaingata Ino sia e tangata Wale banano no fotatali Se tupu e afio mai le langi Te te e ai o tangata I manatu Ai o le whanau I le whale manu Manatu I le tangata na I a whaia O oe mau o lana ngaruenga
tu i le tangatana I a whaia O oe mau o lana ngā nuenga Watu pua e I se nuku na umati E I fo I tupu laona tai Le nuku o le faa o la tanga Ave whianga o le rei tau ina o te sefulu ma le iwa minute o te tōna tā leo le tu la fito I le tautua ma le unanga le lua api. Ai ma tautia le whala malawe ni tūle mai na I sini au se tālia I le vanga lo ilma tawhanga le Bondi Beach. Le sa e bo I le afiafio le asirafi. I sau whatu whala malawe na o la tau te whana ina ni te gata seitulo. E alo whapena o na I le matawhanga. Ai fallinga take te le wali I ala whatu whala malawe I la tau fu I tinga tiu taia truce. Ina I le matawhanga bitai. O le ua malili wa I la tau silia ma le toa se fulu. Au via I la masitama I titi. O se whakalawelawe o le foi ua langa ai whingalo na malo Australia before on so no ai le fiunga le palemia. Morrison sile asana fi ma fai lo foi le tunu o le tulanga I na whakalawelawe. Ai va tai tatu ya Samoa I lo ya ini whakalawelawe whapenei tula e matupu lo tatu tunu. Pau le vaenga lo ia il fa pole Samoa o le sao mai o ni fuala au fasaina ma nisi fo yo la au fasaina e le fa tu la froina a via la stona ile fo isa manuai e a stasium ta fa benai na ua fa iloa ele sina le tu mau acting commissioner fiunga fa masanga a male fiunga fo ile facilio pulenga mtanga alwengo tute le tasi foi mtaangu pule pe I falling mai na sao mai tonu oni pusa o me ai o pusa moa ale la ia imeo aisa ia mai foi la mfuala fasai ala foi la fanga solo ai ia ngalu nga leo te sai ili mfai la tu seng masani pe falling mai ini so la tu ta fia ini li fai di fai onga ia manisi sui ia I la to ho epo nisio la fai nga luenga ina tute la to ia le ufanga solo iso so la ele time na tu shall nam tau o suru le meno to tale o fitu tatu se atu tatu le porta tau tabre le official vai tau prisio no ia wa foi tu langa ia le tau ne ia so la mtango ne vai so ale ko vai o le foi tau fa manu no winga o no ia foi nei timunga ia mai foi nei swinga o le tau la ia nei vai so O whamatalanga winga lolo wa le taunu mera farm o lau whanua Samoa le whama wina lo visa le vai tau le tu lai le mai le tau nei. A sungu fos furulima o te sema lua afe lua se fulu ma le lima. Alo whamalusia whautuanga la pte ingo, alo whamalusia la pte ingo timunga ma mafa. La pte ingo timunga ma mafa lo whamalusia fo I whautuanga o lo longa. O vaenga o peu mama le eolo te oto pe ilunga o le atinu. Mai o mai atimunga mawila ma whai tili whapea savili whatu tau I teimi I timu ai. O lo whamala si pe la pta ingo o timu. Ma whapea le whautuanga mo lo longa mo laufanua umo o laufanua umba. O Samoa.
E a fua mai winga lo wa le tau so ta ia tu i le vaenga o peo ma lea. Ia i teimi o no fa solo ina swinga ma lie ma fa pe ia o le a fa solo ina langi le pitai. E fautua ina pele mo manu le atunu e timu ma mafa fa pe sa vili fa tau. E fa fu sei o na alia e fautua ina le matalia ma fa e tete le saunga le mula tele. A fianga e timunga mai ma mafa ni so taimi pua o ma mase se a wala ino fuanga maulunga. Lo vai no fuanga i tafa te faala e ono iai ele le solo fa pe lo longa e vai tafa mo fuanga maule lalo fa tau sivili e taimi o timunga. Severe weather information number 4. Valid heavy rain morning, valid flood advisory. The trough of low pressure remains within the vicinity of Samoa, providing periods of heavy downpours, thunderstorms, and gusty winds during rain. Both the heavy rain warning and flood advisory remains activated for all the land areas due to associated convection steered by above-mentioned system. Conditions may ease at times, but does not necessarily imply fair weather. Convective rain with immediate onset remains for all of Samoa, therefore caution is advised. Potential impacts: the periods of heavy downpours with poor visibility, foggy and slippery roads over mountain passes and ranges, and bullying near roadsides and waterways, possible landslides and flooding in major rivers as well as low-lying areas expect gusty periods during rain. O winga le tau na ngila utele matu sifu for le fa pie manono se sa e sau te sifu ale pata sa fata si umu ma le fanga mo le so wo ni se timi mai ma fa pena wi ma fa tili o se sa e matu sa e sa le longa se le ula matu sifu a vau ya sau for le alupo sau te palauli lata ina yafu mo le motu sa la fai timu ni se timi mai ma fa pena wi ma fa tili. Talo le tau mo ngā te whale o ngā sami mātū ole angi le toi lau sa vile mai mātū sifuru lima le lua sifuru kilomita le tu la tasi tesi ma le lima i le lua mita le maulunga o ngalu mauma. Ngā te whale mo ngā sami saute ole angi le toi lau sa vile mai mātū sifuru lima le lua sifuru kilomita le malosi sa vile le tu la o ngalu mauma tasi tesi ma le lima i le lua mita lona maulunga. Talofa lava, good morning to Glau. This is your weather forecast issued by the Samoa Meteorological Divisions at 6 a.m. today, Monday. Situation: a weak trough of low pressure with clouds and showers lies low, moving in the vicinity of Tokelau. Forecast to midnight tomorrow for Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms, moderate northeasterly winds and moderate seas. Further outlook: cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Talau le tau mo le atu toi lau sau ni ala fisa le vai tau. O wingo le tau se vaenga vai mai upeu ma mao le ea fatasiai ma timu o lo anga i ma li lungo le atu toi lau. Vainga i tau mo toi lau se iau lia le vai luanga o le pōna nei a woni se timu na i timu fa peu ilma fa tili. Feo lolo le maa loso svili mai ma tu sae o le sami sisi. Vainga i ona tuatu o le au mo i nisu teimi ma na i timu fa pea na i ilma fa tili.
Tala na tau pe ona ta pena el official vai tam tu fatia. Ya wa fo ilo to no fusil fia. Ya winga fo yo tau la tu ia ile nei fo ia songa fua. Fia le loto. Awa besa le ifilele.
to me. 5 songs to sing. Caring decency, cleaning the kerchief, shaping dignity. 'Cause I love to smoke my goose and see. On the 6th day of Christmas, Jaja gave to me a garden full of sense. On the 7th day of Christmas, Jaja gave to me a life that was very airy. On the 8th day of Christmas, Jaja gave to me a nice and happy family. On the 9th day of Christmas, Jaja gave to me some nice and hopeful brethren. On the 10th day of Christmas, Jaja says to me, "Got yourself a ton of sense." On the 10th day of Christmas, Jaja gave to me a brand new nice dodgy. On the 10th day of Christmas, Jaja gave to me a newborn pretty baby. On the 10th day of Christmas, Jaja gave to me a house up in the country. E whiwhia lava e te whaatalofa i tātou atunu o le nei wha iwa e ngā le aso, alo mai o se whapoponga o tala fau mo le amatanga o le nei wha iwa e aso fau. I tala tu mua na wala aulia whaapitoa le malo i le talaina le polokalame o pesipesenga o le sefuru ma le tolu aso. O le kerisimasi lea o lo o tai mua i le ekalesia whaapotapatonga kerisiano Samoa o lo iwa i te leuta, ma o le whaamue na amatalia i le whaai unga le vai aso o tua nai. O le polo kalame ua loa tausanga o whaatino, ma e te le fo i le amana ia ma le langalango sua, a ta i o le atino o. Na sau noa le afionga le pāle mia le afionga i ala o le mali atua le o te pola te iwa Fosi Smith. I lana la unga te tala i le wha mue mue, i le tā ua o aso fia, ma le languna e te tau o na maua i tangata uma. O le sefulu tolu aso pespesenga le kalesia e whakasai vai te leuta nei. Na mua i malae, ma mua i malai, i polkalame whape nei mo le tunu. Nei polkalame uma ua ao ngā tele, i ta pena ai a ai o whina ngalu, whaatalitali ai le tātou whaamana tuina, o le whanau mai o le tātou walii o Iesu Keriso. Tā ofi fo i walawa le upu folo le afiafi le nei, tō matawina ai tātou le upu, e mana vaola i nai Samoa i le nei lua sefulu ma le valu tausanga. O le wheau atol tala le lei le nei fiafi, e mafua ono o tātou whamanatuina pea. O le whanau mai lea o le whaola. O le mafuanga, o le wha moe moe whape nei, i nei o tātou manatua pea ma lango lango, longo puia li. Ma tātā tuli o Samoa, ua tasi i le atunu u whakerisiana. E whaavai i le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngāmasanga. O le sefulu tolu aso pespesenga o le kirisimasi, ua momoli mai ai se wheau whamanatu, mo le tō tele o tātou Samoa. E tā ua, o tātou tutu whatasi, ti ngā whatasi, ma futa whatasi, ma fusi me umo le lofa. Samu moli fo ila na wha malo i le tautua le atunu u, i le neise fulu ma le lua masina, ua wha ai ui u. Na wha atino i sawai i le wha ai unga le vai aso, le wha alinga o mea tau lima po o isu inga a tina ma te maitai, mai se la whai na awai le polo kalame, alam tanga ruenga o tina ma te maitai a tina e wafio anga maanga fiso utai, na wha ingoa ina o le sui o le alofa.
o la ei mataina na whaalia i lea pō. Ma na whaalau roa lava e tina ia la tau lava ngā ruenga tau lima. Na mawalunga le whaamue ina ua mawhai o na awa iai le awhionga le minisita o tupe. Le awhionga ia Wuripola a le Rosa a le Muria o, ma ia whaailoa e nisi o la ei na ngā pātia ai tina matamaitai. O le poloka lamele nei, na whaatino fo'i i tō mua nei, ma o le naunau ta inga o le malo ina i mawhai, o na whaata mau a inga ina le tūpau tina iso o se matata, e le ngata sa ili ai sele ni. E te te atua i sa wanga e mafua mai o na o le lava le whaasoa, ai le ngata i lea o le mawhai fo'i, o na whasoasoa ni ai le whaamata mo fia ina o le loto i whale, o la tau a inga. Sa whasoasoa ni mai le mano saina, ile nei whaama i te. Na maua le awa noa e malanga atu aisu i ramtanga ruenga le soifua marolo ina. Ma whaatino se polo kalame whaalawi luomo i la tau o lo utudo la tau whaasalanga. I le whale pui pui i wai a ata i le motutele. O le aunga le whaamue mui le wai asu atua nai. Ina ia au fia so sitasi i a omnanga wha soifua marolo ina. E mawhai ai, una una ia le soifua manuia o tātou tangata. O nei awa onga sa o fia i le whaatinei na whaataratara noanga o mta upu nei. E au fia i au fia ngā le whiwa puna e vi ma whaamai e whiawea i namu. O le whaamai o le TP, o le whaasoa i le una ia o le tuma mālau tele. O a fia ngā o siama o whaamai PPC, STI, HIV, ma le AIDS. Siaki o siama PPC o no whiusua inga po STDs, ma o tau mo whenga umanei. Ina ia te ea tua i le anuano whaamai ua alia e mai. Ru tātou atu no u, ma ua a fia e le soifua manuia o tangata uma. O tala fau mai vai whanua le nāwa tu whaatasia mo le nei taimi mo lau whaafonga anga. E manuia tele fuafuanga ua alo atua i sio tātou atu no u.
Pāwhi whianga o le tai ao mai le hawa pesere na le tanga ruenga o leo sana aleluia. Na ia le tausanga le lua fesi fulu mala whawhi whianga o le Christmasi. Abe foi ona tau whaafonga mai ena le taimi o whaasara lunga le tuipi hia te whaatala whaatu malo se fo maua malo fo langi mama. Ai o amai le tai ao ali. Awa le utatu o mai nei le aso ngafua nei. Ia o le foi la u fai tau ia na ia so ia wa so fua a so lua so lulu stofi so forele so tona ia sa a so nga fua a so lua e hoi a so lulu ia a so tofi e ki si mas le fatu langa le katu kale ngala ke ia a so tofi o lo no wing da si lua ko fa lima ongo fitu walo iwa to iwa so ye to toi ona tātou wau lia lo leo le kirisimas ona nei tausanga lua afe lua se fulu ma le lima ave mai la ofisiri le ka ofisiri e kua iau ko mo ta pena lo wanga ia talofa lava le leita fo ma lo se fo mo ma lo langi ma fe na toi te no i lau fanua Samoa welcome ma lo se fo mo ma lo le langi ma afio mai i lo tātou tunu pele o Samoa afe fo i lanai fo mai ia i le tausanga fo fa mo nga ainga ia fa pena lava anga le ile tua i lau tau fai malanga mai te le io fa mo ia wa matan fanga solo te le mai fa mo nga ainga ia nisi o polo kalame pe o ni ai ia me o talanga fano no po talanga teu fa ingo ma lo makuom le ko inga ia fa pena fo i lai i fata singa fo ia inga po reunion family reunion ia on ma nei yo fa o afo o ma nei yo o fata singa nei inga wa e fa pena le ngata ina mawaile le fe alo fani o ale inga ma aunga te pulanga ise al me pitusili on tawa ole tulanga fo ile no me ngafa awa fo ila ile la fe mai ia ole ngafa le tupunga mai ile a tupunga mai ai ia o fia usu nga lo makua ai a fia na falitama ia le mawai ai mai pai mala fai o le taua ia fa moenga nei ainga e pe e yeilo na fa moenga tu api o lo ia talitonunga o le fa moenga tu ai so family reunion ia tauia pe a fine family reunion al matu fu ia ainga o le tuli mata i le o mene yo ngafa a wa taua tele le ufa sino manga malo ngafa io e ta ua tele vaenga nei e vai tala tu lou pe a fai e se upu e ono o le a fa pena ona le longo mali la tu fa ai e le o se mata fu le a u ka ngo ngemi o ngafa o le ta ua meni o fa tsingo a ina putonga nem fa ilo ngafa maso tanga a wa le o tatu tilo nei ni stasio mata upu ua o tilo nei vai tau o le toe feno fo i lava o tanga tau ainga tu loa pe yo fai atu tu loa se upu ai o le tau fa matala tu le tau ngemi o ngafa ma le tau fa matala o meni o so tanga e o mane a mai se tau telefone nei na ialo ma fa na o le tio seisi e o mane fe mai so le ka fio lai o e mala le kenga nga ke ngofo ai ma ia o le kamalo ko songa Iyo, o le atali o le te o lo utina. Ai mafua mai, mafua mea kako mako kuali. Ma nei, fai nei potonga whapea, tu whaasinga whapea, whailo so tanga. A wao mena le utatu iai, ili talu fau le ua iai nei. Ia, e feo a, e feo, ia simi masina, ai umaangi a, e moangi le aka. Mawangi le sokanga, e makuwa va laka. Ia ele a faina wa mni tu fo I fa bali tala tatu Samoa ainga io a tala ngafa e tala ale ngafa va kwa e koe mawana so kanga le ai ole tu inga so tanga va la te vo le piole o le tama le cousin o le tali le cousin o le second cousin o le first cousin io o tau ainga o le tama o tau ainga le tinai ainga wa makwa va la ka o le winga na o le tau mawhainga hoi le o te tau mawhai atua
Ile mana ia, ta ua i o tu inga me whapea. Ia wha maa lo foi. I maa tua, ia o matai ma sa o a inga. Lea la tau te tau mawhai ina ia. Ina ia whaatino me nei, langa i le lei, e ta ua, mo le tupulanga whai mai. Ia wa ina i me anea. Ia o tātou o, ia e te ua, wa e alu aso sa uaso. Ia e umane ia ua ho se tūlanga, fuilele ua toi whenua fua i lava, le a inga la tau. Ia, io e pea no whai atu, o le tala noanga, ia e ono, e tau mafa fuilele i sau whaanonga mai tai au. Ia ai, unei wha manatu wha pena wau, le u tātou iai, i tā pena ngā, ia o mene i o aso fia, ma wha ata singa o a inga. Ai wha talofa atu, ia i la tau umalawo mai mua mwhaafonga mai i atiru ma o a mai o tau. Ma tau ina i sini Australia, ia e le o tau e moe le ti a polo. Le ua mai tau atu pe ono utala no atu le tai a ole whala velave sole. Kusa ua o kama ia ua whio wa i mwhanga si i tu lou le whaafonga mai. I tai mata whanga. Ia ma whaapena ona whaasa olo solo ai. Ia ma a whaina tuai soi fua nei alu o toto o nei tangata. Ia o lan foi la lewa manatu a whai o ena te whaafonga mai so se tafo lalang. Take care. To anga i tuli vai me talo i le tua i pui pui. O le saule o saua i kia polo ke mingi e le o koe savali. Ua makua ka moe. O le saua fo i e le o koe ka moe chak. O me le ua makua saua ar ka moe le o ka moe i kia polo. Le ua tatou muri mawina. Tonu a inga. To tonu o whala tu tonga. To tonu e kalesia. To tonu a onga. To tonu o whainga malo. Ia to tonu le atunu. Nuu mafioanga. Poto potonga i se. Ua loto ia ile sau le fili man tia polo. Ia lona winga. O le hari tātou tali atu menei. Tasi ale tali tā malos. Solid shield. Na o ni te talo. Tuli vai ile tua. Ia so tātou hui nei Samoa. Tātou talo ile tua. Tu atu ile tua. Nei tātou a inga. O lalampa pa au ia tenu i whafua. O ile utoe. O tō sila nei mea i te tupu. Mi fui ono uwhailo atu le. Tai au. Ioi. Ia, o le whaingo le vai aso le na manu mai e fo i le tasi o. O mta upu tau whala whasaino le. Isa ma mime o illegal weapons. Ia, illegal cans. E mani tō le tātou te i e periota fo i le o le say no to illegal trucks. But o le lava e mōli mawina. Oka e. Mo o i tau pusa mo. Au te ofo foi. O te ofo foi i tangata ia la tau te. Si la fia le la tau te au mai a menei. Lai a si la fia ua le koe sao se mea i Samoa. Ua mau tū langa uma. Au le nge iai fai. Nge iai fai. Ai taro sia ia i le anga le leima le lofo le tua. Ia whapena au na pui a Samoa mai i ne fo i soni ngā tū la fono. Wa mata una sao mai lava. I o tātou lau whanua. Ina warusu tono minuta la wate ai le fitu ni tai au. Tātou se atu sātou whaafianga. Ia le fo i tai au mātango fio la songofua. Ia mata nei fo i le nei aso la tau ia. Ia fo i le manatu. Ia to telo i la tau. Ia ua whapena ona mai a manu o le tai au. Whaafiatu le i filele. Ia manai whaafianga mata o le nei tai au.
saunu manuia. Me sabalinga me ali ilele chau sanga. O ani masei mani se o utangata. Ia ave ale fanau o le te fau. Ia toi fuata ilai se moe moe fo. Me ali ie ia e alo pangi mai. Lo atunu e Samoa e alumai. Ia maua se asa ia pia. Sai mai oi ia saunu manuia. Ole asau e alofa etse avasu. No utino asto malo anganga o foatu. So o sefe au ngaluenga etse au mai. Me ali ie o se au na hatua. Me ali ie ia e alo pangi mai. Lo atunu e Samoa e alumai. Ia maua se asa ia pia. Sai mai oe ia saunu manuia. Sai mai oe ia saunu manuia. Sana fia fia e kirisi masi ua tajo aulia ua whanau mai o Yesu e ala upu mori o le filemu o ia foi o le tongi o la motangata e whaababau. Manu ia le pirisi masi Samoa male
soifua mai I le whare pōri. Alalanga ma pepese I le tama o ia le sili sili ese Ua ia foa ina Periso ina ia mawa I le ola Ua mantana ai o noa no tanga o le polonga Manu ia le Kirisimasi Samoa ma le lalo lagi Opo atu lo uola atoa Ma me alofa mo le alii E tui ai lo une fatu E a onga ai I le whane o ma Le aloi o le atua mori Ua soifua mai I le whane pori O ai e ala sentasi E tani a Yesu I le nei Kirisimasi Poa I lona ola E fai ma mea lo fai ana whionga Pa ia au au na tia te ia Te io oi nei nuonga Manu ia le Kirisimasi Samoa ma le lalo lani Opo atu lo uola atoa Ma me alofa mo le alii E tui ai lo unei fatu E a ova ai I le whane o manu Le aloi o le atua mori Ua soifua mai I le whare pōri Manu ia le Kirisimasi Samoa ma le lalo lagi Opo atu lo uola atoa Ma me alofa mo le alii E tui ai lo unei fatu E a onga ai I le whane o manu Le aloi o le atua mori Ua soifua mai I le whare pōri Le aloi o le atua mori Ua soifua mai I le whare pōri Joy
Ola wati o le ua so lua sefulu mo le 5 minuta ton tale o le tu live valu tal valu tatu shed for tatu telefo lon to minato ala ua tala tatu leina lua te falu o wa foi la fatalo fa le tai au ya ile to tua le lua pi fa malo fatal fatu ya to foi o lo mai le tatu si fonga ya ina nei foi taimi only tai au Fatala fatu I sala fai. Ya, ne hoye I mau mai nai tātou walau mo tu ia o lo langi le sulu matango fiele la pe fu ina ir fai ngol vai so. Wanga nei fo tuanga lo mai le official vai tau la te inga ia o ti munga mafa ia va pena fo ia no fanga mau lalo ono a fia I lo longa. Tau tona ne ia vaenga. Ne wa fo ia ta pena masani. O me nei o aso leanga ia mise lava pe au ina whaale tonu le tau ai tau wha malu atu ia ila tau foi lau whai whatoanga ma le au whaiwhaiva ia lau whaiwhaiva la tau ia e matai pēr tu langa o le saanga le mu la kua ili sami fu ili kewa ia kui le safia ia whai ia ole whai unga ia nau fo ile e nau te le mau se ia ma ia te le loa ia ani whalavelave tupu mai ai o ka kulaka fo I Christmasi. A wale te le au tau sanga o le lata ia se fia I fo ina I whalavelave e onu tupu maalia mai. Ngale le tā uai pēa le tātou nofo uta I vaenga uma ina ia mwhai o na tau tau fio ile kelo le whaala velave kula mai. E foi wa mai tau neva I taimi o le tau sanga ia nisi o whaala velave ia foi whaala velave tau tau vale ia ona o lunga la foi o le whaala tamala le lavo le moe whaa sua va ma isi mafuanga sese ia lai ona tula mai nei whaala velave ia ma mau wai le soifua ia pole a fia I foi o le soifua le aisa faina me totino ia a fia le soifu o tangata ia ona te lele o se tulanga ia e whapena ona o ia I le ngati na whano no e whano no lo wai ia ona o le whauta lava ia male o la ko ka vale wa o ke mi fōringi o iso le e musu ale sta le vai aku e so angi lu male sta va na fia tele la kama e family ngai sa o nga voile ia mo me opi o nga uma kwale lo ala ile si avita vale ini pio ia te ia ile o so atu ia ai feto ailo masita vale ia on tupu ailo se fa la vela vele ma fo wina na I fa manatu ana da ava yo le we usu mal tao faisa breakfast faisa iputi faisa u fa yo na mo fu se pu vai ile sa faina le wo da to ia su tim fautuanga lava la tau wha se fua malolo ina wha puna le sua vai. Puna le sua vai ina ia mautinoa le mama le leo le sua vai tau mawha. Ia mai se le fo i nai whanau. Ia ta pena fo I mo la tau leo wanga mai a vaipe ua tape le turi namu. Wha asu namu. Ia e tu ilunga le afitus. Ia wa o mea la iti ane wa le fu tu ua le whanau wa onga ia. E ono a lia e mai ai ni mu. Ia manisio whaala velave e le mafofo wina. Te lua sifulu minuta leo o toi na tā lea o le itu lai valu. Ka awa ua tupea la tātou whaafiafianga ma tātou musika. O de nei vaenga o le tai au.
Charlie, I'm pregnant, living on 9th Street, right above a dirty bookstore of Euclid Avenue. Stop Le te wati o le tuipi le wato e tasi minute le tō le tā leo le tu lai valu. Ia, le fo o tātou tēnu mai wā le tō wina tu tātou to the fau. Ia o nā whangai nā tu le suga mtau ina sā kora vai anga to the fau. Ia wā fo i alo si le fio me o tupu i lau whanua o Samoa. E whiwhia lawa e te whaatalofa le tātou atunu ule nei fo i waenga le aso, alo mai o se whaapoponga o tala fau mo le amatanga o le nei fo i vai aso fau. I tala tu mua na wala auria whaapitoa le malo i le talaina le polokalame o pesepesenga o le sefuru ma le tolu aso. O le kewisi masi lea o lo o tai mua i le ekale sia whaapotapatonga kewisi no Samoa, o lo i vai te leuta, ma o le whaamue na amatalia i le whaai unga le vai aso watua nai. O le polo kalame ua loa tausanga o whaatino, ma e te le fo i le amana ia ma le langalango sua, a ta i o le atino o. Na sau noa le afionga le pāle mia le afionga i ala ole le maa le toa le o te pola te iwa Foster Smith. I lana la unga te tala i le wha mue, i le tā ua o aso fia, ma le languna e te tau o na maua tanga te uma. O le sefulu tolu asa o pesepesenga le kalesia e whakasai vai te leuta nei. Na mua i malae, na mua i malai, i polkalame whapenei mo le tunu. Nei polkalame uma ua ao ngā tele, ta pena ai a ai o fina ngalo, whaatalitali ai lo tātou whaamana tuina, o le whanau mai o lo tātou wali i o Yesu Keriso. Tā ofi foi wa lava le upu folo le afiafi le nei, tō matauina ai tātou le upu, e mana vaola i nai Samoa i le nei lua sefulu ma le sanga. Au a tol tala le lei le nafi, e maua o no tātou whamana o le whanau mai lea o le whaola. O le mafuanga, o le whamoe moe whapenei, i nei o tātou mana tua pēr ma lango lango, longo pui ali. Matuli o Samoa, ua tasi le atunu u whakerisiana. E whaavai le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. O le sefulu luasa o pesepesenga o le kirisimasi, ua momoli mai ai se fe au whamanatu, mo le tōtele o tātou Samoa. E tā ua, o tātou tutu whatasi, ti ngā whatasi, ma futa whatasi, ma fusi me umo le lofa. Samu moli fo ila na faa malo ili tautua le atunu u, ili neise fulu male lua masina, ua faa ui u. Na faa tino isa vai ili faa unga le vai aso, le faa linga o mea tau lima po o isu inga a tina ma te maitai, maisa la fai na awai li polo kalame, alam tanga ruenga o tina ma te maitai a tina e wa fio anga maanga fiso o tai, na faa ingoa ina o le sui o le alofa, o la ei mata ina, na faa lia ili a po, mana wha lau loa lava e tina ia la tau lava ngā ruenga tau lima, na mawalunga le wha mwe ina ua mawhai o na awa iai le afionga le minisita o tupe, le afionga ia wulipola ana rosa a le mulia o, ma ia wha ai loa e nisi o la e na ngā pāti a e tina amata maitai, o le poloka lamele nei, na wha atino fo i tō mua nei, ma o le naunau ta inga o le malo ina i mawhai, o na wha ata mau a inga ina le tupau tina iso o se matata,
e le ngate sa ili ai sele ni. E te atua i sawanga e mafua mai ona ole le lava le whaasoa, ai le ngata i lea ole mawhai fo'i, ona whasoasoa ni ai le whaamata mo fia ina o le loto i whale, o lātou a inga. Sa whasoasoa ni mai le mano seina, ile nei whaama i te. Na maua le awa noa e malanga atu aisu i ramtanga ruenga le soifua mano no ina. Ma wha atino se polo kalame wha alawi luomo i lātou ono i tudio lātou wha asalanga. I le whale pui pui i wai a ata i le motutele. O le aunga le wha amui mui le wai asu utua nai. Ina ia au fia so sitasi i a omnanga wha a soifua mano no ina. E mawhai ai, una ia le soifua manuia o tātou tangata. O nei a onga sa o fia i le wha atinei na wha ataratara noanga o mita upu nei. E au fia i a fia ngā le whiwa puna evi ma wha amai e whi awea i namu. O le wha amai o le TP, o le wha asoa i le una ia o le tuma mālau tele, o a fia ngā o siama o wha amai PPC, STI, HIV, ma le AIDS. Siake o siama PPC o no whiusua inga po STDs, ma o tau mwhenga umanei. Ina ia te atua i le anuano wha amai wa alia e mai. Le tātou atu no u, ma ua a fia ele soifua manuia o tangata uma. O Talofa mai vai whanua le nā watu whaatasia mo le nei taimi mo lau whaafonga anga, e manuia tele fuafuanga ua alo atu ai si o tātou atu no u. Tunga matawina sa koma le tātou telefou, te whaafonga i tātou telefou i le itu lai se fulu ma le lua, i le abauli o le nei fōi aso. Tawe o Yesu ua e vai vai sea se mea e fefea i le au tau lena fina uma fama losia ele tumau ai olo o alua o le fetu o le yo fa atu pe i le walo fa mai ma fai le tau ne i amanu walo mai le
Maluma yo pese pesenga mayele savili atata mai maua le kitara tino amaniti sama le malu peni angelu elongo yo utino umfana mai lo tatu faaola oye su keriso. Oi será o se isi, sei sa o fai mai. Oi lenga o ita, le o fia auai. Oi será o se isi, sei sa o fai mai. Oi lenga o ita, le o fia auai. Ui ule tu sana manganu inga fai Wateu fa au lele yo le tu langa mana yai leva ai Emo maila o kirisi masi walanu ese O mea lo fa wafe pasi ya I ua fana maile pepe Pepe se osana, aleluya. Ufana maile tama, lo tatu puluvanga, vivia ele mesia. Pepe se osana, aleluya. Lo tatu puluvanga, ufana maile tama, lo tatu puluvanga, vivia ele mesia. Le fatava au le fale o manu na fano ai le tupu Le fina ngalo olo na tama ia fa atonu Alona la fawana au na mai ai lona lo pele Ya oli lele lo langi uma a toto fai pepe se le o te tele Pepe se osana, aleluya. Ufana maile tama, lo tatu puluvanga, vivia ele mesia. Pepe se osana, aleluya. Ufana le mesia. Ufana maile tama, lo tatu puluvanga, vivia ele mesia. Oi será o
Sei só fai mai no eta fia vivi oi lema o ita leo fia awai oi se ao sei sei só fai mai oi lema o ita leo fia awai.
Ave whianga o le kirisimasi mai le li o tēnā, ia mange tamaita i o langi mai tautia i le nei vaenga whasara launga le tu e pi ina ua lua se furu fitu ia minute le o te ai nei le i tu la e valu i le nei vaenga le tai au ia la fo i ua hangai mai le to tele o wanga anuenga o le nei aso ia mise fo i le nei tai au ia whaatala whatu ma lo le soifua maua ma lo fo i le langi ma whaatala whatu lau tau wha maui ma lo fo i le usu ma lo fo i le soifua maua i le nei aso fua. Ia, whaatalo whātu fo i fuatia mālo le taua tai mālo le fonga ia ma le tautua le tātua atinu le nei fo i tae au so i fua manuia. Whaatalo whātu fo i le mamalu o le tātua atinu o lo mafuta mai ia ilunga o penga so ta inga whaapea fo i le whaafonga mai le tātua wala leo a le tu e pi le si ufonga o Samoa mālo lava le so i fua mālo fo i ia le langi e mamai le nei tai au fo le asonga fua o le asa sfulu lima le nei o le masina o te sema utatu tau nuu manuia iai tua na i atu le whaiunga o le vai aso ia maona fo i lava singa sa fia ngai ma le tatu o te nuu ma lo lava Ia o le fo i e mai tau atu le nei aso ia ma le nei vai aso lo i fo i lapta inga fo i o timu o mamafa tala na mai o fisa le vai tau ai sa i foi lal vala mai sala fai maui o fa pe mai sulu mai lo sila sala fai al talo taule ai ile la pta ingale na tuina mata au fa pe mo official vai tau ia e ile taimi e swinga mali ai ma le ala na fa pe mai a wone ia vele na ma tulanga vo ile e va vei ona tatu fa pe o le wote antu ia au le fai mai official vai tau ia o lo ia i ile tulanga vo le ta vilinga o na i savili mama ia whaatasia i lama timunga mo mawha o le a whapena ona wha awau pia i le nei wā yaso ia o se zulanga fo i le e tau fo i le au whaafonga ia mataitu ia vaenga ia meiso tāpenanga masani ia mo so fo i lo wa Yo e sao le leia fuatia ia o lea ua tuina mai le lapta inga mai le ofisa o le vā ai tau Samoa ia i tūlanga whaapea peitai ia lea tātou te wa ia lava lea lofa o le tua ia o lo susulu fo i le la e o fo i nei le tae au mo ia o lea e whai ama tau wha atimutimu fo i lea na mamafa fo i le poan po ia o lea ua maleifua mai lea tunu umanga i mai ia o lo fangia lava i lea tua tātou wha amoe moe pia i lea li ai tātou whai mea wha alongo lava i le ofisa o le tau wa i la tau lea o lo o ngawha male le ngā luenga luas full whai tū la e mata i tū winga o le tau ma fesuia inga mai lea taimi a wā o le mea le nei o le tau e le tū mau tu sai pe e predicte le ofisa o le vai tau le mea o le a tupu i le lumanai ona o latou masini fo ia le latou te vai ai le tūlanga o ngalu o le ea ma ngalu o le sami ia mai tūlanga o mawha pena wha malo fo ia wha ese ma le au whai ngaluenga le ofisa o le vai tau i le latou ngaluenga fita o le matai tuina o le fesuia inga o winga o le tau ia mōlo tātou atunu o malo ngalulue malo fo i ono sai matautua ia Samoa o le ua toe iwa ia so ia te toe ia kirisi masi lo le ai ka lo le kirisi lo le kirisi masi ia wa le vaso fo le so tofi ia le so tofi o le vaso fo ia le kirisi masi la so lo lima au tai au le asolulu le fa pena ona fa tonu ina ile fa unga fo ile a matata ese le au fia ile a fo ile a aliva i nei mulinu e wata sheila ma o fefum tata se pior fa ka muta ma le ola fa ye ute na le universite o Samoa ye te lota ulunga foi le fa unga ni tau sanga ya wa te le fa unga le universite ya a mata la volta sanga se meo fe puali o mati ya ola fa penal fa nga solo fa unga la to yo ia fa malo fo ina yalo ma fa nau mai atu lava ya so le tele fo o fa unga ia o le whaunga le peonta ua fuatia ia o le vai aso le nei ia moali i vaa fo ia po ali seila le a onga ili whanau i mulinu ule ia le lato a whale a onga ia le a whaatino le aso lulu le vai aso nei a o le aso a tai au
ia o le ato e tau au fia ai le fono au faitula fono i le mauta fono i tuana i mato ia le aso le ata ia ma la fa pe fo i ona fa salawina tu sao e le si fonga o Samoa le tu AP fa pe fo i mala wala ata ale TV iva lunga o le tu AP Facebook page ia o le a e mai mo ai ia ma e fa fonga i tau al manga le fono au faitula fono o le ua tatala le tātou leina mo whamanuianga o aso soifua i la tau na soifua mai le aso sfulu lima le nei o le masina o te se malua a whelua sfulu lima. Tua na e fo il whai ungol vai aso. Ia sa to telefo ina i matanga luenga whalapo tonga. Sa whaatino ia la tau fia whai u. Ia a fo i fia ai e tau ia i fo i le tau ti ngā luenga matiute o le nei tau sanga a toa ia a o le i malolo ia nga ia tu e fai longa le aso malolo le kiwisimasi ma le tausanga fo ia fia fo ila mal tatum tanga luenga so ta inga le sa fa tau nu ina le afia fio le aso farile ia o le fia lava po le ale tele awa o le kaimi ngai le i fotia e kusa e sau fa akasi al fia o mai ma mea e fa ngongo ai ia o le fa taita inga o la utala ke ia wa maliu fa fo se o mea ele i fo ina tātou tele i fuafua ina tu tupu ni wha lave wha apea ina i o tātou ainga. Ia ae peita i ane. Ia o mea tātou tele i loa. Na o lea tua e sila fia mea uma. Ma le 5 minute o luma nai. Ia na o lea tua lava e sila fia. Pa wale mea tātou e whai. Ia o le tātou loto te tele pea. Ma wha moe lea tua. Ia wana o ia lava na te. Feso soani le tātou vai. Ma o tātou mawhatianga. Ia e whai mai alkala le skoi inga nga. Se fia. Fia pea. Ele pese na fia pea. Aia. Ia e saure le ia. O fa mo ia mo fia fai u ia. O le mana ia o le fainga le. Ua mo esi tai mi fo ile le relax ia le fainga ruenga. Ia wa fo ila o mo ia mata mai ale tausanga. Ia e fa pena ia e fa sanga le tangata ia ilana tuli manu ilana komita. Failana ia ngā luenga, le ise teime fia whatasi. A tonu fo e mauale teime fo ile le fia ia le tangata ia ai fia ana o ia. Ia, ona sau ho ila ia usumai le asonga fua. Ia, whaasanga atu, whaasanga mai. A o le mana ia i o le whainga lea e pe ona ia fo i whainga ia i whaingo tausanga i fia whai. Ia, o le mau o le teime e tala noa ai fo ile le ma whaaso wa o le tele o tātou tala noa i tonu meni o whale whai ngā luenga. I tala noa i mea ngā luenga. A o le taimila le ua whai e fia whai. Ia o tātou tala noa o tātou tangata whai ngā luenga. Ai tala noa lai lunga o fia. Mana ia fo ia o tātou fia. Ai le whai unga o le nā vāi aso. Ia, o i fu waka kilo i mo tangata o le matua le lei meni o siva. Ia wale mana ia na whai tātou polo kalame o ka se maka ngō fie. Ia i la tau hoi lele e o ia o ngasa e o ia o talavo e ke sila fio e fuatia ia wa o le esel sa o lau tala o lau whamtalanga lea o taimi wha apea tātou te iloa i fo ia winga o lesi tangata whainga luenga wa e alu le kausanga o file mu e ke fiu e kau make pe ika pe fia pe a e o olo le pola ea o le pola le ka ko ke ro umaya ia o le skanga ka esel file mu o ka o le mali e fo ila ia le anga mali e o la ia tatu fa fianga ia na ta pena va enga taitas ia o ngale ka ko ilo ai o le makua manga ia soli o le makua manga ia mele fo o lo ai le fo le MC ala suma ia o pe o tu langa na sa o le ia o taimi ia tātou te fia whaatasi ai, tātou tala noa, ia ma whaari e wholta leni al tangata ia. Ai mai se, o fia ia le tātou whaevunga lia, ma na awai pe te matua, pe te laititi, tu salal manga i o whaafifianga ia mi o whaevunga lia. E pifule le ua toi whamanatu mai le ke mi au e angosa, kusa e makua ua koe, kusa le fotoa e toi, le wingo le, so le, se le mana ia ae, el mana ia o le tātou fia le nā fia o le awai fo i o tātou te tai. Ia ngā minista ia ma le fiole, le o ko ai le fio ngai minista lango he. O le makua kale ngia. E le ngase soli. Au wa ai kua kusa lawa, o le whako au kilo iaka.
Malo fa apea kunga ia o ka. So le a va ai le alu al ko inga. Ma ai ese le matango fie. O maua lunga ai fo ile na po ile. Fa tasi atu o tatou tai o tatou mtanga luinga. Ise ikali a kulka kelfon. Ia, talofa. Se fua manguia. Langsunga MC. Ole tau ka lengi nga. Talofa mawiti. Malo soi fua. Ole. Ia, se taimi kala kula ia leo le sunga ya fotia le makala ngata ya. Ia aka kauanga e mawala va ko manga ya to. Anyway, ia malo la va le fonga nei ta ya. Ioi, aya. Ko moto sala fa nei de. Wa mai ka ko moku. Me he suru manga ya la ngai ya ta longa ia ma pata de ka iko esi piko ka ko moku ka mai. Ia. Ka wa ka ifo malo fo ide. Alo aku fo ile ko pasisiangan pola sfare ke pa te ika tunga ya kaleng yo kamakol mo ko di ya o ta fili ia te ia bole la ta fili nga senga fesi ai o ki nga vai oi o ya nga ko ta o pai ya le nga ngai ke fala Malo a faftai vala au mai. Ya fa manuia le di ko fanga. Ya faftai. Manuia foi le di ko nga venga. A te tele. Ya. Wala fare longo puia di ko stato tunu. Ya, manuia ne yaso ma fuanga ne yaso nga fua. Ya. Ta te lua. Ya, faftai. Ya, soi fua ya. Tatou panga masani mai nai sa longa. Mana ia le tau sala fai a ia le foi fa pe ine upolu le mana ia tatou tau. Ai tatou fai mea fa alongo pe le va ai tau ia matulanga o lo o latou lipotia mai ai fe sui ia inga o le tau ni nei aso. Wai fa pe na ia lua foi ia koe palasi mai le kimo e palasi mai ia inga mamafa. Palasi mai foi ia ina lolo vai ia ta faala ma le tele o nisi o mga ala. Ia ai mautinoa ia o la wai lunga tatou atunu e to tele lunga o le awal tele. Ia alofangia le atua. Ia fai malie ia utou sai lunga le awala sila totoa. Ia ma Emanuia le anga ia tu le nei aso i ngā luenga ma tiuti. A fai wai tau nuu lo fai ngā luenga. Fa Manuia le atua i tiuti ma ngā luenga o le nei fo ia songa fua. Ia le ase iwa vai fo tia si tatou pese.
tali sapai se me alo fasili ya mama loloto a feel like Yesu e mawai le sa oloto Ola au tupupuia fu'ulo Samoa fa'amalo lu'u futura ne awa ai no tupu ai no papa ai no nofo ma ai no tafafa sai nane le usonga pule mutumo itu au mala tawa ai na tai ma va afuti an mai se no futa po e tutuila mamani ma ia ya su le vai famua po mai tula sa ole na sale au bua ma le lau niu sa lua tama le manu ateli pa atu yo le motu to oi fatuna ai mai se la au fainga wenga to tofia le atua o lo fa fale le malu I tu e fa Samoa o se lao le nei o moli atu ai se fa manu ya le nei Christmas me alofa fo I Yesu I ai nga mo Samoa ma le nalo lang atua awa sa valu I e perfecta e fa pea sai lo na ua de malo o le tamao le fa babau o le alivio le file mu ia manuia le Christmas I ma le sauta na po Samoa chula imale si ole vi inga male fa fitai Uai umanuia maluera ole tafsanga Uale afeta ua enimala Saudia mole fa namaina Le kirisi masia tali sapai Se me alo fasili ya mama loloso I feel like Yesu e mawai le sa oloto Se me alo fasili ya mama loloso I feel like Yesu e mawai le sa oloto O le tamala wati o le luapi ua tau sifuru mo le tolu minute le toi o ta lea o le itula itula iwa ta fo le iwa o tātou se fo I le tātou tala mainu mau po tātou tala mai Pasifika I le tio wha maloa New Zealand ai o le tasio on tau pule sa I fa ingon leva yaso lava yaso lo to fa maui o le tau fo I o mo fo la fa saina ia le na maua I le felo inga le fa se la uma ma la fo ma le fa lulunga fo I o le tatou tanga luengo tiute I mana na fionga fo I le a komisina le tu maulo iai fionga a famasanga ia le fa ilo ai ia nisine o mtau pope o le folinga mai ia sa fa pena ona maua I sa ilinga leo I le asofarele ngol vai aso le sfurulua ai o fuala fa sainga pe o lesa tu mai tonu o mene o pusa o me ai pusa ho ia pusa moa Io e saulele ia foatia ia o se tūlanga fo I lea e langona I fo I le whaanoa noa I le tūlanga o iai lo tātou atunu upe iau na maalia I le saunoanga le fionga I le taitai o le malo le fionga le li pale mia I lana a whelo inga matustala I le asofara I le lea na fo ina mamafa fo ilana sauno langa saunoanga I le tūlanga lea fuatia I mea o fuala au whaasaina ia mal tūlanga o fo ia I tāpenanga a le matanga luenga o leo lea la e mai ale asfarile ai asto na eloa ia ai talo mai le wheloa inga lea ia o toi maua fo isi a fuala au whaasaina wa au mai whaasoli tūla fono I tono lea tunu ia o se tūlanga fo ilea tātou te vava ai pea iai ia ile mea o ia ile tātou atunu le nei vai tau ona o le maa losi
ai mai se le fala au fa ina le o le aisa le ua tele ina ia ma o le tatalo fo i lea le ta o le malo i le pule ngā li a mamalu ali ma fai pule fa pea fo i sui o nuu ma sui o le malo i le tūlanga e tatau o na iai le lato lango mai i le ngā luenga mtanga luenga o leo ma le tatou malo leo lo tau mwhai iai le foi lana tā ua e le tai o le malo ia o se taimi o na faia leo se lato whailoa inga ia masui malava o le malo le i tonu o nuu mafio anga le asa e ta ua pule nuu ia masui ta mai tai fo i o le malo ia leo le a faia le lato whailoa inga ia se itala noa ina ile tūlanga lea o le fesoa soani mai i le ngā luenga malu o le malo o lo tau mwhai atu nei o le aso wharaile wai lua i mta upu tau whala whasaina ia sa alia mai le whai ngol vai aso la wharaile aso sfulu lua na masalo mi ai i se tangata fo i le na malanga mai na i Amerika Samoa ia malanga mai le Amerika Samoa masalo mi ai la i ai ni whala whasaina o sau mai ia an whailo leo o sa ilinga mta ngā luenga ia e whangai ni so tula fono ia ilalo le ba fo le tiute ia ma waila ia ni fola fa sa ina lo o fa pena ona ile tino o le tangata nei toru sulu tau sanga ma le foi la tau film tanga luenga ai se to na ia ai ma wai i le mtanga luenga o tiute ia le tasi fo i o fola fa sa ina pe ona taua i to tonu ni pusa mo ia o le la na ta fia fa na tina te ilanto wa o le te fa longo atu e tu sei fo i martato pe fa mtelanga ia o la to e a fia pe falling on fia onga ma o le fo ila ia fa ga solo su engal tanga luengo leo e no ia fo ila to tonu o vaenga le o tanga luengo tiu lo a fia ia la e fa ga solo e tu sei martato pe fa mtelanga Nalo. Ioi, ia whaafitai atu fo i le awhionga i le sui ko mesina ia ma le ofisasili o pūlenga le mtanga luenga o tiute. Ia ona o le tūlanga fo i lea i le ngā luenga whai pea ma le mātala i tūlanga whaapea. Ua fo i mantua o lea e le i lewa tele atu nei fo ina whai e le whaatala noanga ma le minista o le tiute. Ia ile tato por kalame fo ile o le tafsir fai ia le sa ta ua ile tūlanga lea o uma o na whaatou tonga uma ia tato tua oi whaavao malo o le wafu o le malaiva alele o le fale meli u whaatou tonga umai mo meo whaata mo meo x-ray scanner fo ia lea ima ua umai lava tūlanga ia lea la ua tali mai ia tato masini nei ia whaafitai atua i fo i tato malo i le taulanga-langa i le tūlanga lea ia ona e tatau lava ona puipuia le saunga le mua si o tātou atunu. Ia wa o le ana tā ua fo ia ai le whailoa inga ma le taitai malo ia o le ana tā ua li potia leo. Ua matua ia o ia tātou whanau lea a fianga, whanau a onga. Ia pe o tūlanga lea le ua tūlai mai ai le malo. Ngā lulue whaatasi ma le mtanga luenga o leo ina ia maua le soani mai a fio anga pule mamalu ali ma fai pule sui o le malo i to tonu a fio anga ia ma le tatou ngā luenga fai whaatas tatou lava ia o le mele ua mai tau atu i te tonu o le periota lea ua tūlai mai mene o le ua whetau i le lei le maua o a fo so ngā tūla fono i tonu o le periota vo le whaalau iloa mtanga luenga leo le say no to illegal drugs ia mantua le ua savalu i tonu masina Ioi. Ia ma le whamoe tau ona o tia ki tau par tau singa fōu whamai e lato campaign. Ia au lea la ua matua maua le tō tele. Ia wa lua aso taluai ai tūlai mai ia vaenga ia la so whareile ma la sto nai. Le fo isa maua isa ilinga leo ia le sao mai fo i toa i whawamalo meo whana si tulo meo lao malus. Au lau malo si o kam fui le fatu la fuluina i tono tatou. Ia le fatangaina Le fatangaina. Io ia ai o vainga ia le ua tatou titilo ia i fo i nei vai tau ia o faaftai fo i ia i le lai malu le malo ia me se fo i o le tatou mtanga luenga o tiu te tu sai ia o le latou ngā luenga fita. Au tala noi me nei o afo o la au malo si au te lopo o e mause
se tala fo le il fa la vele tu la mai na fi I tonu sini Australia ai lau tele ia I nisi hoile ua sava vali se tu lo ma me la o ma lo si ua tafana se tu lo tafana fa solo a toila to lunga o mata fanga ina le Pontai Beach I sini ia o le ala ua silia ma le to se fulu lua la to ma liu ma le to telo la to ma lo ia we ia ona isi o vai nga o vai ia vai no lala ia mantua sini to tele fo I tato watu no te Samoa ia awa o le tele na o le taimi le nei I to tonu watu no ia o Australia le taimi o le vevela ia e pe ia la o to tele e a ngai I matafanga e pe fo io inale no foanga le o Gold Coast ia to tele lava le atu no e a ngai ai mo tafaonga ma malolonga fa ai ungo le vai aso e me se o le alo atu malolonga le wai il fana wa onga ia manga luenga foi io le afa atu mulia I foi il tele o matafanga ia nga ia tu e mawaisi na ia malu masina savili ia ma avel fana we fata ele sami ai a faila o tu inga tu langa I tu lai mai ai ia afa pe o ulo ke ngo foi o singi I fotia o yo kele ai la wa fa pe o fo fuanga nga ia ia wa cancel sa o ale o I se matafanga foi ile se mata anga ia oka ele telefo ele o se ta mai fa la velave na fa la velave io e se fa la velave matautia ia ai a tato mafau atu ia I matato fuanga I luma matua ona tato manatu le ia o le onga le o le tulanga io ia me ne o fala au fa saina pe o le aisa le o lo tamu fai fo tato malo ma le tunu e tinei ai le tau fia le taimi aso lulu awana I misi tato atu fa afonga mai moa I le tātou porkalame tali atu le tetee po le lea yatu I fuala au whaasaina. Say no to illegal drugs. Io e. Ia o le aso lulu o le vai aso nei le whaapoponga o le tātou porkalame na male matanga luenga o leo. Malo whaaftai maui ia e toi wha malo atoi le tātou tunu o lo mai mo whaafunga mai. Ia e fo leo manatu fia o le ua tātou se mai fo si ui o le tātou porkalame o le Talofa Samoa. I le nei foi tai au tatu to floi tai au se fa ponga le Talofa Samoa au la fa won tatu ma ftanga se au lia stemi o le nei yaso lia tele la singa ma proclame fa tanga le tatu tino alo fa aftai foi fotia manuia le fa wawina o tiutel nei tai au lo tatu atunu ia manuia tele lava le fianga yai mga aluenga ma tiutel am tanga o nei vai yaso lava singa se o le afianga yai ia fa so foi ia mo nei taimi Pea o mana tuina le whanau mai o ia la uo E ese a sekia e o soi le fia Pea e maua le whanau mai o ia Pea o mana tuina le whanau mai o ia la uo E ese a sekia e o soi le fia Pea e maua le whanau mai o ia Vai mai sai ai pale au makoi Lenga lava po, mga kumulo pulipango auro, ngalako o, sakali se mali fia o, bisa o, aleluya, aleluya, ngafanga o na mako o,